الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Lero kani limenifuna yankure mutu wake ndi musieni mwana wanu asenze udindo wake. Mmodzi wa aphunzitsi azachikhalidwe pa sukulu ina akufotokoza kuti tsiku lina mwana wake anafika kwa iye nati, adadi ine ndalakwa mayeso. Koma bambo akewo sizanawakhuze, anabwezeranso nati, ababa ndati ndalephera. Nde bambo ake anamuyankha kuti inetu ndamva zimenezo, limenelo ndi vuto lako osati la ine ayi. Apano sapano mwana uja anayamba kulira kwambiri. Kodi ndi chifukwa chani anayamba kulira? Chifukwa chakuti iye amafuna kuti bambo ake amunyamulire nkhawa za kulephera kwakeko m'malo mwake, ndipo amafuna kuti apite ku ofisi ya director wake kukamuuza kuti ndili ndi vuto lina lake. Bwanayo nkunena kuti siya envelope apa ndilongosola ndine zimenezo. Iye kusiya envelope ija kunyamuka kumapita mtima ulizi. Choncho mwana wanga akabwera kwa ine ndi vuto, ine ndimamuchitira chisoni, koma sindimuthesera vuto lakelo ndipo sindimunyamulira nkhawa zake ayi. Tonse tithandizana kulingalira njira yothetsera vutolo, koma vuto likhalabe la iyeyo osati la ine ayi. Chimozimozinso ujanyamata wosasamala mayendedwe apa msewu, yemwe apolisi amugwira kamba kakuti amathamangitsa kwambiri galimoto lake mwa misala. Sono pamene amutengera ku police station, iye wapempha kuti awayimbire bambo ake. Apolisi atawayimbira bambo ake mu nthawi ya 2 o'clock usiku, sanakambe zambiri koma kuwafunsa kuti kodi pa chipatso choyendetsera galimoto license ija pali dzina la ndani? Atayankha apolisi kuti pali dzina la mwana uyu, abambo aja anati, ngati dzina ndi lake komanso vutolo ndi lake, bwanji mukundivutitsa nthawi ya usiku ngati ino? Pompo anadula kuthimitsa phone ndi kumagona. Eya, apa mutha kunena kuti uku ndi kuuma mtima zedi. Koma ndikuwuzani kuti ayi, si kuuma mtima, koma chimenecho ndicho fundo chotheratu pa mwana wawo. Chifukwa pakutero akumuphunzitsa mwana wawo kukhala mwamuna weniweni wozindikira chimene akuchita komanso wosenza udindo wake. Pa chifukwa ichi musamagonjezedwe kwambiri ndi chisoni kapena chifundo, chifukwa tu kuchulukitsa chisoni pena pake kumaononga. Tione mbalame ija timatchula eagle, kapena muchewa timati chiomba nkhanga. Imaponya mwana wake pansi kuchokera pamwamba pa phiri pofuna kumphunzitsa kuuluka. Pomwe makolo alero amawalera ana awo mosayenera, ndipo amawanyamulira maudindo awo onse ndi kuwathetsera mavuto awo onse, komanso kuwagawira ntchito zomwe amayenera kumachita anawo, ndipo mapeto ake anawo amakula mopusa ndi maulesi. Ananenadi zoona Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu pamene anati, pewani kuonjeza powachitira chifundo ana anu, chifukwa kutero kumawapanga anawo kukhala amphawi. Tione apa kuti ifeyo masiku ano ndikumapangira ana athu chifundo kwambiri ndi tikuononga tsogolo wawo. Apapa khani yachokerwa kuphunzitsi wa psychology amene dzina lake ndi Dr. Ibrahim Khalifi. Ineyo ndangoitenga kuti dayiona kuti ndikhani yabwino kuti ifeyo titenge maphunziro mamenemo kuti zitithandize kulera ana athu. Tipemphe Allah subhanahu wa ta'ala
kuti akhale nafe atithandize kuti tikwanitse kuwalera ana athu mwene iye Allah atsangalale ndipo mwene ziathandize ana athu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.